gamers e games. Estamos ao vivo, teste, teste, teste. E aí galera, aqui quem fala é o Jefferson. E hoje eu estou trazendo para vocês um lançamento de aqui, Biomutant, ou Biomutant, né, como todo mundo tá falando. Tô fazendo as últimas configurações aqui. Não, o jogo tá mudo mesmo. Não, é normal, é porque tá em segundo plano. Deixa eu só abrir o chat aqui do lado. Esse é um daqueles jogos, ó. Se eu clico no jogo, ele toca. Se eu clico fora, ele muta. Bom, vamos lá, galera. Queria começar aqui agradecendo a Nuvem por conceder a chave do jogo aqui pra gente através da parceria oficial da THK Nordic do Brasil. O link tá aí, ó. No chat, entra lá, nuvem.com. Loja brasileira, tem muito jogo lá. Bom e barato, muita promoção. E inclusive tem jogo de Nintendo, hein? De Switch. Quem tiver interessado, dá uma passadinha lá, nuvem.com.br. Bom, galera, eu vou pegar meu controle aqui. Ó. Eu não sei se eu vou jogar esse trem no controle ou no teclado e mouse. Vamos começar pelo controle e vamos ver como é que é. Fácil, mas difícil lá. Vamos no médio. Vou aumentar um pouquinho aqui. Encode your DNA. Ah, interessante. Então dá pra escolher o tipo de mutante que a gente vai ser. Vamos lá, primal. Velocidade, tá. Vai ser um híbrido. Tá, esse aqui é o rápido. Força física. É a força física esquelética, né? Olha aí. Tá, esse aqui que vai ser o híbrido mesmo. Tá, o primeiro é velocidade, o segundo é força, o terceiro é o híbrido, né? Entre os dois. Esse aqui. Esse aqui é o tanque, é o resistente. Capacidade psionicas. Então esse aqui é o cara da magia. E esse Mogel é o... Tá, esse aqui é o que não é bom em nada. Não, a aparência dele é melhor. Tipo assim. Ele tem mais carisma e mais sorte. Eu acho que eu vou com esse primal aqui. Tá, pra saber mais detalhes. Define your genetic structure. Ah, tá aí, ó. Energia aqui. Ah, então a sorte, ó, interessante. A sorte aqui ela vai influenciar na chance de crítico. Ok. Sorte e chance de crítico aumenta a chance de crítico, olha. Então ele é um RPG mesmo. Ah, legal, cara. Ele muda a forma do personagem, ó. Tá. E aí? Eu curto jogar mais de corpo a corpo. Vamos ver isso aqui então. Choose a genetic resilience. Aqui não mostra. Valor mensalológica, frio, radioatividade. Tá, se aumentar um diminui dos outros. Isso é ruim.
Ah, o nome do jogo é Biomutant, então provavelmente vai ter muita radioatividade. Ou sim, Choose your first style. a aparência. Pô, não tem preto, não? Nem um marrom escuro? Não tem. É, Pick your raposinha main aqui. color. Ah, a cor principal é agora que escolhe. DLT. Choose your detail color. Ah, dá pra criar um bicho verde aqui, bem radiativo, ó. Pick a class. Ah, agora a classe. Vou ajustar meu teclado aqui. Teclado que eu uso pra live. Clicar no OBS aqui, pronto. Vamos lá. Mercenary. Hum, Deadeye. pistoleiro, Commando. soldado, Psyfreak. Saboteur. Sentinel. Dead Mercenary. Deadeye. Tô aí o pistoleiro, hein? Commando. Deadeye. Mercenary. O mercenário. Deadeye. Commando. Psyfreak. Saboteur. Sentinel. Commando. Deadeye. Mercenary. Mercenary Tá, chosen. vamos jogar guerreiro That'll mesmo. work. Here's somebody with a troubled past, Tá, e se eu não drawn into the tivesse spotlight of WSD? a story Ok. that's already begun. Cara, o jogo tá muito com brilho muito alto, vocês estão achando? Deixa eu ver se tem aqui como configurar stream. Campo de visão. Não, eu tô achando ele muito claro, cara. Vou olhar aqui. Vídeo. Quer mudar brilho. Melhorou. We're already at the Nossa, melhorou crossroads. 100%. Choosing a path in life is that fork in the road where you make a choice. But for you, it's not only a crossroad, but primeira a escolha. choice. A reflection of your key, the primal energy that flows through everything. E aí, vermelho ou azul? Nós somos guerreiros, então. Let me introduce myself. What the I'm fuck? the light and bright side of you, or your inner voice to be precise, an echo of balance and consequence of your actions as you move forward. Sim, sim. Decisão moral. Sou o lado da luz. Sou preciso de consciência. Tá, vamos ser bonzinho. Guerreiro Seems bonzinho more samurai. like you're being light-headed, if you ask me, but you'll come around eventually. O anjinho e o demônio. But what comes around goes all the way back around. So, it's better to stick to your instincts. You can't fight what's in your nature. In your nature, and here I was hoping we'd be all about natural selection, survival of the strongest, and so forth. If that's not instinct, then I don't know what is. Natural selection is all about evolution and progress, and as soon as there's enough light, darkness will disappear.
Os dois brigando pra ver qual que eu vou acertar. Deu uma bufetada nele. Aura luz mediana. Right is always right. X pula, quadrado bate. Bola esquiva. Stories of death and the bodies left behind. A reminder that we're at the mercy of nature and the one that preys on others. Não é possível pular. Ah, eu apertei só X pra ver se ele falava. Carne do carnívoro, vamos lá. Do you remember the beast that shattered your family? Or did you choose to forget? You turned your back on our world and got lost in your own. Meanwhile, the predator only grew stronger. Não é possível pular, então tem que olhar. Olha o predador ali atrás, ó. Nosso ratinho. Opa! Já começou. Ah, é um tutorial. RT, qual que é o RT no controle do Xbox? Cara, isso não vai rolar não. Você vai me desculpar, mas não dá pra jogar isso aqui no controle. Pera aí. Mirar no controle é impossível. Aqui, a parar, beleza. Ah, ótimo, botão direito. Cara, é pior ainda, não tá respondendo. Olha aí. Tem um delay gigante no mouse. E ele não tem trava, pelo jeito. Se ele tivesse a trava de target, até que dava pra jogar no controle. Agora ficar mirando no analógico não dá não. Camisa. Better make a run for it. This is not the time nor place to end this story. E aqui à toa. Cara. Tem um pequeno delay aqui. Tá, não gostei do combate. Se for isso aqui, cara. Dá não. Prado Ômega. E aí, Prado? Boa noite. It was best to run and live to fight another day. Let us hope you're ready for it when it comes. The predator isn't the only threat. The wildlife started to mutate when the end of days began, and the tree of life started to die. Ué, falou pra me chegar perto pra atacar, ué, por que que ele tá? Nossa, cara. Horrível jogar no teclado, viu? Vai me desculpar, mas tá pior.
Não, sério, Sal. É muito ruim jogar no teclado, cara. Porque as hotkeys você tem que usar o Alt, o Ctrl, o Shift pra, ao mesmo tempo que você ataca, cara. E o botão de corpo a corpo é o botão direito do mouse. No controle, ó, o trigger atira e o quadrado bate. O que tem aqui? Nada. Caminhãozinho velho. Tá, tipo, primeira impressão, galera, é que realmente a galera tá detonando o jogo, né? Ele parece que tem um potencial, mas tá muito bruto ainda. Pelo menos a primeira impressão que eu tenho aqui. Deixa eu abrir isso aqui. Que é o seguinte. Pelo menos o menu do jogo é horrível. Olha isso aqui. Parece aqueles jogos indies, sabe? Da galera que tem um orçamento bem limitado. Olha aí. Toda vez que você for curar, tem que apertar o botão, direcionar. Por que não coloca na hotkey? A climb stringer? How unusual. Não, Saulo, mas isso não é desculpa não, cara. Dá pra você fazer um negócio menor e mais bem feito do que tentar abraçar o mundo com pouco recurso. Kit de energia pequeno. Tá, regenera energia. E mais uma vez agradecer a nuvem aí, ter cedido a chave em parceria com a THK Nordic do Brasil. Mas vamos jogando, né? Esse aqui é só o tutorial, então as coisas podem mudar. Tá, To most, it only means death. But some have adapted to the new environment and changed with it. Evolution has its ways. Tá, tem um stagger legal. Ele tem um delay pra parar também. Olha, a câmera é horrível, cara. Mas ao que tudo indica, a gente também não tem limite de munição, né? Nossa. Cara, ele trava num target. É muito ruim essa câmera, sério. É, bala recarrega com o tempo. Ó, isso aqui ele tem um delay. Não, o conceito é legal, cara. Só que a jogabilidade é bem ruim, porque tipo, as hotkeys, pelo menos no teclado e mouse, são horríveis. Esse trem muito esquisito. E no controle não tem como eu travar o target aqui, ó. Ele atira no que ele quer e ponto final lá. Eu quero atirar no mais de perto, ele não deixa. Nossa. Ele não explodiu o negócio. Já vi que eu vou ter que refazer esse personagem aqui e colocar ele pra... Who could stand against that?
becoming terminal. Tem que colocar ele como pistoleiro, porque bala infinita. Tá, eu acho que eu caí onde não era pra cair. Aham. Acontece. E eu tô jogando aqui com controle de Xbox, né, gente? Aí dá pra tirar no negócio. Deixa eu ver se mostra os combos aqui. Tá, olha aí, ó. Ok. Recarregar, parar, tiro. É isso aí mesmo. Não tem nada aqui não. Ah, legal, aqui ó. Os ataques corpo a corpo onde entram os inimigos blindados. Olha aí, ele já travou a mira em outro. E essa mira desse jogo é horrível. Legal que o HP ali também vai regenerando com o tempo. Ponto de aprimoramento. O mapa é grande. Tá, selecione atributo que aumentar, ok. Fast Agilidade. like a snake. Ah, tem aqui. PIRT. PXRT. Os combos, galera. Ah, então vamos ver os combos aqui de novo. Isso aqui tá mais interessante. Dá pra lutar desarmado também. Como a gente tá corpo a corpo duplo, vou colocar isso aqui. Kung Fu. Ok. Tá aqui o ataque especial.
Vambora. Look, an emergency box from the once was. Dos antigos humanos. That pipe looks weak. The claw bar should come in handy. Isso, não tem nada aqui. Não. Whoa. It's time to find a way out of this place. No, really, I mean it. Não, cara. Deus do céu. Deu uma queda de FPS ali bruta. The Morks produce biomatter in their multi-organ that they shed under distress. Blobs that affect the cellular coding strands of any living being when absorbed, including you. Swoon. Uma vez que você começa o combo, já era. Ele trava na animação. Pera aí. O que a gente pegou aqui? Mutações. Poder psionicos. Cara, tem muita coisa, hein? Legal. Dá pra aprimorar a resistência também. Qual desses eu vou colocar? Inimigos infectados lutam ao seu lado. Vamos pegar essa aqui. Sendo triângulo. LT. F-trigger, ok. Ela gasta mana. Interessante. Vamos lá. Outras quedas de FPS ali sinistras. Do nada. Nossa, cara, o FPS aqui tá horrível. Toxanol built vessels called arks to save themselves from the impending doom. But was it too late? It is only from the flight logs of the single ark they left behind that we know other arks traveled through the sky and beyond. It seems those that came before us never lost hope in finding a new home for their kind.
Tá, não entendi o que vem fazer aqui. Isso. Ah, vamos assistir o filminho aí. There are few records of the chain of events that led to the big apocalypse eons ago, but it's clear the world wasn't prepared for how recklessly the Toxanol Corporation would make its mark on the world. Their rare earth mining and nuclear industries generated tons of waste, and without consideration for the future, they dumped it all in landfills until they ran out of space. That's when they made the big mistake. They began dumping the toxic waste in the surf just off the coast instead, assuming that it would sink and decay with time. And they were right, but no one was prepared for what was about to unfold. Once in the surf, the radiation interfered with the genetics of the wildlife and created bizarre mutations in their offspring. It had an inconceivable impact on biodiversity and the entire ecosystem. The world as they knew it crumbled as nature retaliated. It would never be the same again, and what remained of it became ours. Tá aí. Eu vim explicar um pouquinho da lore do jogo, né? Eu vi muita gente reclamando dessas quedas de FPS aleatórias. The sound of spark metal going pew pew is never a good thing. It's coming from behind that door. A warning label. The box looks like a potential brain melt. It's going to take a bit of puzzling to short-circuit the door. Just a few moves left. Make them count. E aí, Marcelo, boa noite. There Vamos lá, cheguei, vamos assistir aqui Biomutant. E até agora o jogo foi muito pouco. Acabamos de começar, estamos basicamente no tutorial ainda. The wheeled one is outnumbered. You'd better help him out. Pô, galera, aí não. Chop it up. Não, algumas partes do jogo tá bonitinho. Só que eu não gostei dessa câmera dele aqui, que é presa. Não tem como escolher em qual target eu vou prender a câmera, ela prende sozinha. That's the last of them. Let's talk to the wheeled one before backup arrives. Falar com ele não, brother. Aguenta aí. Deixa eu pegar meu loot. Small things for your big ideas. Pô, eles poderiam deixar eu escolher em qual eu vou travar a câmera, cara. É um saco isso. He wants to thank you for taking his side against the scavengers. He sounds familiar. You just can't figure out why. He presents himself as out of date. He knows he's way overdue, but he hasn't given up. He doesn't seem surprised that you don't recognize him. You were just Ele é uma lontra. back then, the night everything changed. Lembrou do joguinho de lontras que eu analisei esse tempo. Space Otter Charlie. There have been rumors of a one-eyed Ronin seen outside the Great Wall.
and he's Quando happy os to humanos see saem it's da true. Terra, as lontras dominam o planeta. The legend of the one-eyed child that grew up as an outcast is old and sad. The child could have been anyone, but the evil it had fled had... It's a scar you're covering under that eye patch, isn't it? But he would have recognized you anyways. You look exactly like your Muma. There's no doubt you're the child, and that what Looper Lupin did to your village, your Muma and Popsy, was the beginning of the end. He says it has taken you a long time to bring the past back up to the present, to find your way back, but he's grateful you have. It was after the attack that the unity fell apart. Your Muma's disciples divided and formed tribes as a reaction to the blight that had fallen upon the land. The impending threat of the World Eaters bringing down the Tree of Life is ever so close. He also worried, had it not been for the Tree of Life, no one would have survived. Um flashback provavelmente vai mostrar finalmente o que é essa árvore. Automaticamente, vamos falar de bicho, tá ok. Olha, mundo. Olha, ó, se vocês quiserem ver. Não tem interação com a folhagem, mas também não esperava, não. Sim, cara, o jogo tá bonito, tá bem feito. Vamos ver se dá pra subir aqui. Dá. Aí eu tô lontra. Sei lá o que é isso. Asks if you were tired, as it's a bit of a hike here from the village. He wonders if your Muma knows you are here. You're such a good child, so you probably did. Já jogos perdem a memória. Os batatudos. The potato people, or Nono, are a wonder, somehow interlinked with this little tree here, fueling its source of life. You might be right. Like the Nono preferred. Provavelmente agora a gente vai aprender sobre o Ki. A iluminação também tá boa pra caramba, viu? O jogo tá na qualidade máxima. As sombras. Morreu? Morreu. Por que eles deixam então a gente entrar dentro da água? Eu corri lá. O piche lá no início do jogo eu até entendo, pô, que não tem como nadar no piche, agora é na água. Aí os batatudos. You found one. You should be proud. They don't come out for everyone.
The nono's key energy is just what the pensai needs to complete its only to... You need to support the tree for a long time to come. The only way it'll grow tall is with the bird... You'll need a net to catch the nono, and he wants you... É um pouquinho de Zelda esse aqui, né? Ficar capturando os trenzinhos. Fica aberto. You handle that net like you've never done anything else. He's impressed. He's grateful for... Mais de 26 de... Oh, it'll need to continue. One day... Tá ok. Ai, ai, essas quests aqui me tiram do sério, viu? Caramba, o que é forte, hein? Now that you've seen the nono's connection with the tree with your... From this day on... One day... Ok. You can already see the effects from how reckless those before us acted, and unless something changes, we're... É uma crítica ferrada, né? A He says you gente... better hurry back to the village before your Mooma comes looking for you. You did good here today. No, she's got lots on. Tá. Voltamos lá pra velha lontra. He lost you there for a while, but no memory is alone. He says he remembers the tree started to die when the end of days begun, and it wasn't the genetic evolution that occurred after the apocalypse. His friend Gizmo is working on a Mekton and needs help defeating the Jumbo Puff at the end of the West Route. Torresmão. Wiz is still repairing his octopod to confront the Merc Puff that dwells deep down under the surface at the end of the Northwest Route. Noko has tamed the Midget and is preparing to take on the Hoof Puff at the end of the East Route. Finally, Goop is almost done with the Goo Glide, a machine able to ride the waves of the surf all the way out to the Porky Puff at the end of the route to Essa the tradução ficou southeast. ótima. Out of Date says his friends are gearing up to stop the World Eaters. There's one at the end of each route. The road ahead won't be easy, but he's counting on your support. His friends aren't... He wants you to understand that you'll all die if the tree isn't saved. His friends have prepared something specific for each World Eater. The Mekton, the Octopod, the Majute, and the Goo Glide are almost ready. Ok. Regardless, you'll meet again once you've played your part in the... Então, basicamente ele falou que essa árvore da vida aí que mantém a vida de tudo ativa tá morrendo e a gente precisa derrotar 4 chefes, né, basicamente, que
Esses 4 estão cada um em uma parte do galho dela, né? Da raiz, pra salvar essa árvore, porque senão todo mundo vai morrer. Quickest way out is through the roof where they came in. Vamos lá. And the rope looks strong enough to climb. Cara, a iluminação do jogo, sem dúvida, está muito boa, olha. Eu acho que agora... Olha aqui, vocês que gostam de gráfico. Know that the tree of life is dying. Its days are numbered. Agora o jogo começou, galera. It can't endure the environmental change and assault from the world eaters. Biomutant. Ou Biomutant, né? Como todo mundo diz. E eu quero agradecer mais uma vez aqui a Nuvem, que cedeu a chave aqui do jogo pra gente, em parceria oficial com a THK Nordic do Brasil. Então eu sei que eu vou correr, mas eu não quero correr agora. Saca só. A gente abre aqui, ó. É o... Não, Start. Tem modo foto. Mais pra baixo. Quero tirar com a cara do meu mutante verde aqui. Radioativo, meu rato radioativo. É. Pois é, o joguinho é bonito. Sabe o que tá me lembrando? Zelda. A sign Breath of the Wild. maps it out for the cartographically challenged. Pelo menos essa grama. Lembra um pouquinho. Ah, é Y. Let's see. Ele deu uma mijada pra marcar território, cara. Tá, legal, tem viagem rápida. Ai, isso foi legal. Explore o mundo. Uou! That must be the world eater that chewed off Out-of-Date's leg. You'll need a hat trick to bring that down. The world eaters have made their marks on our world over time. That's not the first nor the last village it'll leave in its wake. Provavelmente vai ter algum loot ali, né? Look, a survivor. Glad to see someone made it out alive. He's heard the stories about the terror inflicted by the world. Ah, legal. He worries there won't be much left to do. Só que esse narrador em cima aqui He doesn't know da what fala your dos connection is to mutantes é um this saco, place, hein? but something tells him you've stayed true to your... Tomara que não seja assim tudo, né? Porque esse aqui é um tutorial ainda. Anyway, he needs help and says it's by your actions you'll be judged, not... Tá, vou te ajudar, brother. Vamos lá. He's grateful. That's a spark of light in you! What's there to like about light? It hurts to look at. Not as much as Always making this Ah, apertei you're o... always trying to pretend it's not. De novo, dá uma bofetada nele.
Ponto psionico desligado, tá. There's out of date again. He must have missed something important. Out of date says you will make a better stand. Juízes da tribo. The Myriad tribe is likely to be a good match as they act on the Tribo understanding. Myriad. Regardless of who you choose, it won't be easy. The Myriad's conviction to stop the World Eaters began when the Leviathans rose from the depths of the surf. Siding with the Myriad's movement for wholeness in a fragmented world might seem like the logical thing to do, but is it the right thing? One thing's certain, though. Destiny arrives all the same. The Jagni tribe only ever had one conviction: to bring balance to the world by wiping out the weak. They believe a cleansing is necessary to restore the world and want to let the World Eaters bring down the Tree of Life. But siding with Jagni isn't necessarily a bad thing. Fate will find a way. Bom, galera, como eu disse, nós estamos fazendo aqui um mutante samurai, então a gente tem que ir pra direita, certo? He believes the tribe's Sifus, Myriad especially, will listen to you and expects you to pay at least one of them a visit and play your part. He can sense you share Myriad's view on the world. The Myriad would É, nosso samurai. Regardless, you'll meet again once you've Tá played your part in bom, the tribe. ok. Opa, não era pra fechar não, mas tudo Another bem. fork in the road. It's either the tunnel or the motor bridge. What'll it be? Então a gente ganhou um ponto ali. Só tem um. Peraí, parece que ela caiu. Caiu não. Tá, esse aqui eu não vou aprimorar ainda não, vou esperar pra ver o que a gente vai pegar ali direto. It's unusual that natural tunnels like this still exist. Most of them got flooded. Barulho aqui. Eu nem sei o que eu tô batendo aqui, mas beleza. Quem é quem, pô? Consigo bater nos dois? You've used up
key energy. Tá, não vou matar nenhum deles não, porque senão isso aqui pode influenciar na quest, né? Vamos correr aqui. Vamos ver quem que é quem ali, né, primeiro. This area was beautiful before the tribe war began. Look at it now. It's a war zone. É provavelmente aquele era as duas tribos se enfrentando. Quero chegar no canto aqui, ó. Vocês queriam ver os gráficos? Olha aí. Bonito pra caramba. That's the Myriad Tribe's fortress. Will they be friends or foe? You should head up there. That way you'll know. Vou marcar o território aqui, né? Let's see. Vixe, será que eu It's tava a atacando os beaten errados? path to that door. If you go there, you'd better make an entrance. Nossa, eu tava atacando os errados. Says they're wary of strangers. They're at war. They don't just let anyone see the Sifu, but there's something different about you. Eu vou tomar água aqui. The Myriad tribe act on understanding of the greater good and a code of honor. They believe uniting the tribes is the only way to restore the peace. The Sifu Eu tava atacando os errados, cara. Ainda bem que eu parei. defeating the World Eaters and saving the Tree of Life is the only way to make the world a better place. He welcomes you to the Myriad Fort and introduces himself as the tribe's Sifu. But he was hoping you'd show up. The news of a vigilante Ronin on crusade crossing the Great Wall through the crack in Bunker 101 has proceeded. He heard you took out-of-date side against the scavengers in Bunker 101. It seems you believe in helping your next, and that's something you have in common. He's convinced you've returned for a reason, and is glad you chose to come here. Ok. The Sifu says sometimes one memory can make another come to life. He hasn't... Your Muma invented Wang Fu. Originally, it consisted of unarmed combat. The Sifu says it's time to set the past aside. Myriad wants unity between the tribes. If you believe there's some good in everyone, there's still hope for tomorrow. You'll unite the tribes and defeat the World Eaters to save them. Vamos olhar com esse cara He was aqui. hoping you'd join them. You understand that the Sifu was waiting for something to tip the balance in their favor, and with you by their side, he's confident you can... Sim. The Myriad were placed here to fulfill a certain purpose. Their kin have run out of options and found themselves backed into a corner. Even those who desire peace have been forced to prepare for war. You need to take the struggle to the enemy, or the enemy will bring it to you. When survivalist, he wants you to focus. These are the new rival outposts your tribe needs to take control of. Cara, 1 hora de live e a gente ainda tá no tutorial. É sacanagem. He says you'll regret not being on their side.
The only way you'll learn their secrets, Wung Fu and the tribe weapon now, is if you defeat him. And that will never happen. You both have gentle minds, so they want to wage a gentle war. A war that bonds. Ok. Tells you not to be afraid. Your fate cannot be taken. Once you've dealt with the rivals' outposts, you'll challenge their Sifu to unite their tribe with you. They passed the point of no return as their words lost. Seeing you brings... Myriad wants unity. He remembered. Even the... Tá, vamos abrir o mapa aqui. Opa, dá pra andar na parede? Então, sair do forte agora. Passo pela caverna, ok. Ah, não funciona. Cara, ele usa toda a mana dele, olha. Better beware, that's a mump up ahead. They were hit hard by evolution, the wonky ones especially, deformed and unfurled. Cara, como assim? It's starting to What the fuck? Cara, eu desviei, nem vem. Ah, cara, pegou uma vez já era, olha. Good for whatever ails you. Great shot. Corre, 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 corre. Ah, é.
Cara, dá uns drop de FPS sinistro no jogo. Eu não estou com o P5 ligado. Time is lost on this place, but it evokes a tingling sensation. There's something special about it, drawing you closer. Esse narrador aqui tá me irritando já. Cara, é muita falação pro meu gosto. Pra um RPG, deixa a gente descobrir os negócios sozinho. Let's see. As time passes, memories fade, and sometimes feelings change. It's not about who you were, it's about who you'll become. This story is far from over. Echoes of a long-lost past, like whispers in the wind. Here's someone who takes each day as it comes. He asks how you are today. Goop says he always does better whenever he leaves failure behind. He wonders where you've been. He hopes you've been out at the lake, learning to swim can be scary when he thinks you should really know how to swim by now. Why not? Bom, a gente não sabe nadar até agora, né? Como é que ele vai ensinar? Ah, é o Ki, cara. Se acabar já era. He says, that wasn't too bad, was it? Wait. But you need practice. Lots of practice. Great thing. You just need more time in the surf. That's the only... You can never... Judging by your Mooma's look, it seems you forgot something. You promised you'd train with her before the sun goes down. It's... You know you can't make up. You should know. Practice makes perfect. As long as it doesn't kill you, it'll only... She'll see you at the village square. She says that's good. Treinamento de Ungfu. Here's another familiar face with lots on his mind. Meu Deus, cara, olha os Ask us how mutantes. you're feeling today. He was hoping you could help him pick up some scrap for... He's... You should look for things that are recyclable. Tá, vamos procurar agora por recicláveis aqui. He wonders what usefulness you found. He says he can work wonders with almost anything and up. Isso é legal. Cara, legal. Tipo de cabo. You did well, but he can't help but wonder why you decided to craft a weapon. He understands.
He thinks mastering the 6 weapon styles of Wang Fu is He's looking for. It looks like she's starting to lose her patience. A gente ficou conversando com o cara ali. You know she doesn't like waiting for you. She wants to see you. Then you've got a good excuse. Tá, She ok. wants you to grow up and start thinking for yourself. That's all she's ever up. You've always followed your own path, but she... Vamos lá treinar algum Fu. Ainda não, né? Pelo jeito. Better watch out. He asks you to stop right there and wonders where you... That makes him wonder. He wants to know who you think you are. You'll have to face pain. Estão sofrendo bullying. Vai lá, aperta. Perdi. She asks if you're hurt. What happened? She says it's nice of you to consider them, but they have weapon training at sunrise tomorrow, so they'll need all the most important. It's time to focus on your training. She said it before. Wang Fu. Vamos lá treinar um Fu então. Um Fu. Here's someone close to heart, doing what he does best. Seeing you always puts a smile on your Popsy's face. He asks if you could help him too before you leave for training. He suggests you get going and find him gadgets and items. A gente não vai treinar nada, né? Porque estamos atrasados já. He's... He can work wonders with... Então dá pra craftar arma, dá pra craftar 7, né? Armadura. But it looks sharp on you. He knows she... You should take it with you. Wear it to practice. He's looking forward to... Tá, vamos lá. Your Muma says it's about Boa time noite, you Henrique. Eu tô jogando no PC, cara. hopes you're... She says she is eager to get started. You don't have... But there's enough... Wants you to prove that with some practice.
Your Muma says you did well today. She's so proud of you. Thanks you for being such... Cara, esse narrador tá me deixando louco, porque se você aperta o A aqui, né, que é o X duas vezes, ele pula. Says he's always thought so well of you. Just... Catchy. Your Muma says she's never seen an apparatus as green as this little thing. It's what... She's happy you appreciate what others do for you. A piece of Scraptronics like this has built-in old-world tech. It's called an automaton, and it's hardwired to your Says it's not a record keeper, more like a companion. Your Muma says you look tired. No wonder, it's been a long... She's so happy you made the... Rest, and you'll find strength for tomorrow. Provavelmente vamos voltar agora lá para aquele lugar. Quer ver? Não. Nothing could stop Luke Lupin from setting the world on fire. 1h30 de live e ainda estamos no tutorial do jogo, cara. Your Muma urges you to blaze a trail. A burnt kidling will learn to dread fire. That's just adding fuel to the flames. Give it a last burst and you'll make it. Ai, ai. Tô cansando já. Your Muma says this is it. The time has... He won't... Whatever happens, you need to know she loves you. She tells you to stay back. This is her fun. She loves how brave you are, but here it comes. The past coming to haunt the present. Esmaga o controle. You must go through fire and water. Não, eu tinha que apertar a bola. Your Muma says you can make it if you believe in it. Where she goes, you go. Blood is thicker than water. You're in deep surf. Don't make waves. The surf goes where it wants to go. It'll take you to the shore as long as you go with the flow. Lá vem o bicho atrás da gente. Cara, eu apertei a bola.
Death is not to be feared by one who has lived life with a pure heart. A part of her will live on in you. The creature is hungry for more. Nothing is going to stand in its way now. Tá, e agora? If a sacrifice is made for someone else, it's not lost, but passed on to the next. Life must go on. Real sacrifice comes from love and necessity when all other options are exhausted. The ultimate test of conscience is the willingness to give up anything to save what you truly care about. What you do for yourself dies with you. What you do for your kin remains and makes you immortal in their memory. Ele relembrou o que aconteceu com ele. As the moment fades and is lost, the only thing that remains is loneliness. It doesn't mean you'll forget your past. It simply means you need to move on. Tá. Flex out. É, pelo jeito. Vambora. De novo, umas quedas de FPS aqui sinistras, do nada. The tribe's caught a fluffy hull. Better watch out, it's no pet. They couldn't keep it down. Fluff hulk's on the loose. Nossa. Between the eyes. You're in pain. O combate corpo a corpo desse jogo aqui vai ser um saco, olha aí. Cara, para. Tá só batendo de longe, porque...
close encounter. Ah, é? Cara, quarta vez que isso me acontece. Eu mato o bicho em vez de ele deixar eu pegar o loot. A group Vem uma of cutscene. myriad crusaders already head. You should hurry there and help them best the outpost. Not really. It's west of Bricktown. You can. Não é possível que meu loot sumiu. É muita sacanagem, cara. Aí. É, eu sei, subir de nível. Tá, não vou colocar isso ainda não. Vou juntar mais um pouquinho. Look, an emergency box from the old. Wow, bet that De novo. nut makes a tight fist. Certo. Equipei. Certo. É só isso mesmo, vamos lá. Tunnels like this still carry echoes from the past. Can you hear it? Firehouse. You can make some. Tá dando vontade de refazer esse personagem aqui. Porque pelo que eu percebi, que eu já tava esperando, o dano de longo alcance e o dano de energético tá cara, arranca muito. Vem pra cá, nada.
Tem um negócio ali. far does this underplace go Vamos ver o que on? tem aqui. That notice board, filled with the leftovers of used-to-be wants. You're getting close to one of those old Toxanol brick towns. The Toxanol Corporation made this place, and then just threw it away when they were done with it. Toxanol never cared about the waste, as long as they didn't have to. There must be a track somewhere in this brick town. Ok. Abrir esse waypoint aqui logo, né? Marca o Let's see. território. Cara, o mundo é enorme. Será que dá pra subir nesse prédio aqui? É o que tudo indica, não. Everything seems to take longer at night. You look civilized. As armas ficam na mão. Interessante. Vamos ver se dá pra criar alguma coisa aqui. Vamos lá. Think of the things you could build. Isso é um machado. Ah, não vou fazer isso não. Vambora, vamos andar. Cara, a noite fica bonito pra caramba, hein? E mais uma vez eu quero agradecer a Nuvem aí por ter cedido a chave pra gente, em parceria com a THK Nordic do Brasil. Se você quiser saber mais do jogo, entra lá nuvem.com.br, procura lá pro Biomutant, e até onde eu vi o jogo ainda estava em promoção.
fading. Nossa, cura rápido. Cara, esse combate é horrível. That feels better. That's going to leave a mark. Almost there. Não tem como quebrar o stagger deles, é um saco. Os itens já era, né, pelo jeito. That's a Jagni tribe outpost. Eu pensei que isso aqui era um ponto de reporte, mas não. One Opa. at a time. Será que eu vou conseguir? Cara. Right in the face. You've already drained yourself. Cara, mas que frustrante esse combate, olha aí. Ele muda de target do nada. You're half dead. Eles dançando.
Says there's an interesting place nearby that no one knows about, but doesn't really want to talk about it right now. Says the tree of life reflects the state of the world. Tá, e cadê meu loot? Não tem loot. Legal. Squawks about Myriad wasting their... Vambora. Mais uma trincheira. Opa! Interessante. Disgusting. Biohazard. Just gross. There's a change in the air. Feels like daybreak. Ciclo de dia e noite aqui tá bem legal. Mercadorpa's outpost, a Jagni tribe stronghold. Let's see. Cara, a gente andou isso tudo e não viu nada do mapa. O tamanho desse mapa. Isso é o que tá aparecendo agora, né? Eu não sei se vai ter mais coisa aqui. Says it's time to set the outpost free. Inflict as little damage as possible as you make your way through to the... Vamos lá. Here's the first line of defense. That's a bomb lobber. Tá destruindo a tenda de explosivos. Tô tentando. Back in the spot. Wrecked it. Ah, tem que rebater, eu esqueci. That twirly wheel works that drain pipe. Ok, tem que fazer mais um puzzlezinho ali, mas antes eu vou upar o char. São 5.
Vou colocar isso aqui mesmo. Spin the twirly wheel and open that drain. Everything's clocking together. Bom, vamos lá. Puxa, a alavanca tá como? Pô, vou ter que pular aqui mesmo. Maybe this key will do it. Keep going. That cage is holding a helper. Os dois. Aqui não tem nada. Vamos salvar o brother aqui. They never lost hope you'd come, but weren't sure if they'd last long enough to see it. Says wants revenge on those who... Não tem nada aqui. Opa! Acho que eu quero. Vamos lá, provavelmente vai ter um boss aqui. The scaffolding Sabia? looks unstable. Better stay clear of the red ray. Here's the second line of defense. Sabia. Red means danger. Tá. Deixa eu equipar outra arma aqui. Sabia, agora vem um boss. Provavelmente a gente vai ter que fazer ele bater aqui no poste pra quebrar isso aqui, quer ver? Timber. Bet a big bump will bring it down. Switched off the light.
A barrel Ai, chute. ai. Smack it to get a barrel out of it. Then hit it toward the gate and blast it. That looks splody. Shoot it and watch it blow. Kaboom! You're in. Almost there. The outpost Bora, belongs boss. to Não, não. your tribe Terminando. now. Só isso. He says you made them weaker, but they won't give up. Ah, Your raposinha. Sifu thanks you. Ratão Your aqui ganhou. tribe is growing stronger. Ratão verde radioativo. Loja da posta aberta. Vamos ver o que tem de bom aí. Gelin. Denken er buat na ya, Campbell. Whatever. Says you did a great job capturing the outpost. You've earned the privilege of carrying the tribe's weapon. La panan aking kamam. Figures the honor belongs to the tribe. Out of Date says he's doing his best to keep up, but from what he can tell, it seems you're making progress with the tribe. He had a feeling. E But Out of Date emphasizes. That doesn't sound good. Out of Date's forebodings are justified. The jumbo puff needs to be taken care of. He says the time has come to confront the jumbo puff at the end of the west route. Gizmo is working on making his mekton strong enough to endure the oxygen-deprived dead. You should get over there and see what you can do to help. moleque. Ok, vamos ver o que tá vendendo aqui nas lojas. Onde ficam as lojas aqui, né, também? Shen plinkum fum laba bu la boka wetawa fufu. Ah, aqui as lojinhas. Mas antes... nível 7. Heads up. Vamos ver o que eles vendem, Asks quanto you que é. to check out the wares. Confident you'll find it. Points out they just... Pera aí. Então eles vendem peças de armas.
Interessante. Só tem um vendedor aqui agora. Pelo jeito, não, tem outro aqui. Isso é caro pra caramba, hein? Caramba. Jas afole Figures. cliff tuf liften cliff halif burgumbara rul tagna humanu. That sort of thing can make. Zala cliffert as you know. Figures you have to keep using it. But I kill a real Once you. keep each other still. It's all about moving. Ola shanias karafani. Kara yamatwala. Hay shafa bugul tap. Seems happy you're thinking about more. É pra sair daqui agora. Tem que fazer o caminho lá mesmo. Pelo jeito. É isso mesmo. Volta lá no início. E vim de novo. Mais uma queda de FPS aqui sinistra. Let's see. Ele quer que eu vou pra onde? Pera aí. Acho que isso. Let's see. Tá bom, vamos visitar o Gizmo. Não tem viagem rápida, tem que ir seguindo esse caminhozinho aqui. E vamos ver só o que ele vai querer lá, galera, porque já tem tem mais de 2 horas de live já. The forest is where you go for wood. That's a gnote. Easy prey for Lupin. For everyone else, they're a perfect mount and easily tamed if they are kept fed. Aí, galera, temos uma montaria.
That's a resource totem, a monument left behind by those that picked scrap, trying to keep the area clean. Tá, como é que eu faço pra desmontar? Ah, tem. Nice. Some barked wood scrap for you. It's the chug yard. Ah, acho que não pode entrar com montaria, vamos ver. Não. That's not opening on its own. It's time for an adventure, for good or bad. Tá, como é que eu vou passar isso aqui agora? Por aqui, né? Tá, cavalo, vamos lá. Oh. Vamos matar um por um aqui. Your reserves are tapped. No. Tribes always scavenging for scrap, and the yard has plenty to go around. But they should have stuck to looting instead of playing around with sprockets. You're injured. Vocês vão Might not correr? need that now, but you will later. This box once tailed a chugga-chugga. Now it's just off track. The deep cut.
Não, não, não. Volta. Bomber Bonker's busy ram-banging the door. This is your chance. Cara, bumerangue é muito bom. É muito bom. The story will go on as long as there is someone there to listen. Marcando o território. Let's see. Eu quis. Uau. Yes, you can do anything. The sky's the limit. Now, let's take this back to Earth. Caramba. Wow, you really took that all the way down to the end, in flames. Ooh, a biohazard like that can make you real sick. It's a wonder some of these up and downs still work. Guess they built machines better in the past. Aqui é o esquema da... Não, pior que não é. The spent nuclear fuel that Toxanol dumped in the surf had detrimental effects on the marine habitats, while the overflowing landfills contaminated the groundwater. Combined, this sent their world hurtling on an inevitable road to ruin. I need to brush up on my Wando, but I have a feeling he believes it was you that caused the bang at the yard. Oh, and he says he knows you. You used... Gizmo remembers you as a nice kidling, and he can still sense the warmth of your good heart. Gizmo's... You still believe there's some good in everyone. He says you should know that what's meant to be will... Gizmo encourages that. Fan that flame! Wait, no! Bright light blinds, it's... I've got all the cold sick burns you need. Oh, do you have to insult me over... I don't have to. Would like to know if you ever doubt the choices you made on the path that brought you to this point. Would you have... Supposes that's all any of us can do. Hard to believe the world is active. Grateful to you for coming back and doing... Wonders if you liked working with the Myriad. They always seem so centered and so... Meu Deus do céu, é conversa demais. Gizmo says it's taken a long time. He can't... You should return when you've retrieved the scrap. There's no time. De novo, o FPS tá caindo aqui.
Vou te falar, viu? Looks like the switches need to be turned to match so enough charge can flow through the conductors. Good. That's enough electric current to initiate the actuators and activate the framework. Aquela portinha que a gente não conseguia abrir, ó. This story is as powerful as you'll let it be. Tem um mecha aqui. Então vamos por aqui por enquanto, que a gente não tem resistência nenhuma. There's short of breath and death to this zone. Better take care. He who half breathes, half lives. That's the leftover you're looking for. Caramba, é muito rápido. Corre, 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 corre. Tem como chegar no segundo andar? Tem. Bom, beleza, vamos tentar pegar aquilo ali. O que que aquilo ali? Não. Cai não. Day's about to expire. Aí. Quase. Mas foi quase. Cara, a ambientação é legal, o gráfico é legal. Até agora, as duas únicas, né, reclamações que eu tenho é essa história aqui. Meio meh. O bicho fala demais. E o combate, o sistema de combate é bem ruim. Você não pode travar o target? Aqui. Raro. Não. Não aconteceu isso, não. É muita sacanagem, cara. É muita sacanagem. Ele pulou 3 vezes, ele só pula 2 vezes no ar. Good thing you love to explore, even underground. Almost like flying. É. Conseguimos. Eu gizmo.
He says that's enough to get the Mekton functional. You'll have an engine, a fuel soaker, a gun, and a gathering net, but he made a suction device so the Mekton can use the... Legal, dá pra limpar as forças de... Ixi. He's been working on another project for the Mekton, a cannon, but it needs ammunition. Gizmo thinks he's a little peculiar, but Ah, cara, legal. O robô também é a montaria. E nele nós conseguimos respirar. LB. Mas, legal. the grease monkey's Mekton is built sturdy, just like himself. Can you imagine how this place used to look before the dead oil flood? Might want to hold your breath before you head any further. You're about to witness the breathtaking vistas of what's known as the Dead Zone. Tá lá. Pra quem quer ver. In the old world, roads like this really led somewhere. Now, most of them lead to disaster. That over there is Steepo Depot, the cliffside that Moog hangs on to. The struggle is real. Ali é o Moog. Let's see. Cara, nós não vimos nada do jogo. Já tem o quê? 2 horas e meia praticamente de live. This one's impressed to see them. Claims he goes after the most dangerous game. Huge monsters. Choosing what to kill and what to spare are the most important decisions. You might have a steady aim, but you need to be sure that you pick your... Claims he... Wonders... Says you should give up on working with the stubborn Myriad. He keeps trying to put out their lights and they keep putting up new ones. He's afraid you're just as stubborn as them. But enough of that. He's not sure about their veggie diet anymore, and if it's... Right now, though, thinks that it all... Moog says you must learn to walk before you can run. It takes... Fortunately for you, he can help. There's no better place to start than a squip cave. Hunting down a... Says you stick to the haunting and shots present themselves later. Beleza.
Don't stop to rest. Wait, it's the scrip hole. The place is just filled with critters. Eu não tô vendo nada. Leave that scrap behind. Locked solid. Mesmo esquema, vamos ter que ir pro outro lado pra liberar. Once the volatilization from the nuclear waste evaporated, a volatile gas rose through the soil and infested structures, even Toxanol's own buildings. So, in a way, they caused their own death. Ok, vamos lá. Aqui não vai dar pra passar, não tem nada aqui. Elevador. Meu Deus, tem piche aqui pra caramba. Oh, idea. Go knock the lid off that sludge truck. It'll fill the place up and you can get up to that entrance there. You need to line up the switches so they match. Just a few moves left. Make them count. Good. That's enough electric current to initiate the actuators and activate the framework. That paid off. You're a mighty hunter. Your destiny waits on the path you'll take to avoid it. Arminha nova. Legal. Gostei, hein? Vamos ver se vai prestar no combate. What to... Ah, tá cheio de criaturas, beleza. Opa! A Reaper? Volta lá pro guizo.
Antes da gente voltar, deixa eu só ver. É isso mesmo. Don't you just love the smell of burning black juice? Bom, eu podia ter voltado lá, pegado o teleporte e vindo, né? Mas... fazer o quê? Ele tá na metade do caminho. He says that's enough scripts to sustain the Mekton's claw crane cannon with infinite ammunition. Well done. It's not his cleanest invention so far, but it gets the job done. Gizmo's made vehicles before to confront the Jumbo Puff himself. O torresmão aí. It's time to put a stop to the World Eater now, otherwise he fears the damage. He asks you to not even think about taking... There's time to improve the Mekton before you confront the Puff. There are more wreck boxes out in... He got the idea to build the Mekton when he found a big crate containing... Gizmo wants to help if he can. Says there's an interesting place nearby that no one knows about. Needs a logical reason to reveal the secret. Vamos ver se ele vai falar. Says it's hard to keep a secret from someone as smart as you. Might as well tell you where the place is as you'll figure it out. Claims Wiz is the greatest tinker-tonker around. You really should track him down. Wants to know how much good you think you can actually do in a... So, Gizmo wants to help if he can. Says you'll see each other. Pronto. Bom, galera, já são aí mais de 2h30 de live. Eu vou encerrar a live por aqui, já passa das 10 horas. E mais uma vez, eu gostaria de agradecer a Nuvem aí por ter fornecido o código pra gente aqui do jogo. Isso em parceria oficial com a THK Nordic do Brasil, né? Eu vou terminar o Biomutant em off. E nos próximos dias a análise vai ser postada lá no site. Deixa aquele joinha aí, o like, compartilha. E é isso aí, galera. Fui! Gamers e games.